Step mo na, sir. Malakas. Teka lang. Go. Isa. Ipasip pa, oh. Nanay mo. Hindi mo na nangayit. Alak pa lang. Kaya, dahil lang. Ha? Okay. Ito na. Pagayo ko na. Flow. Sama, sir. Sama. Sama. Ayan. Okay, bagong tayo din. Kids count 1 to 5. Go! Pwede, sir. Pwede. Ayan. Okay, nangyari. Ang ginawa mo dyan? 8 kanina yan, ha? Pinalitan mo pa, ha? Ayan. Palakpakan niyo naman si Piolo! Ito na, Piolo. Thank you, sir, Piolo. Ayan.